Hi guys, welcome my YouTube. My channel is Glitter Unicorn glitter. Yeay, hari ini aku mau unboxing hadiah dari temen aku sebelah ini. Yeay, ini ada stiker ya. Oh belum deh. Ayo kita langsung aja buka. Sebelum buka subscribe, like channel, Comment down below. komentar, subscribe itu gratis loh. Ya cepat. Oke, coba. Boleh dibuka. Ada ini, kalian bisa lihat. Oh, keren. Kita buka yuk. Kita ada buku, ada stiker, ada stiker lagi, origami. Jadi ada mata pensil. Oke, aku. Ini ada mata pensil. Ada kaki bangku. Ada Kak tuh mau YouTuber dia jadi YouTuber. Ikut adeknya. Itu lucu. Itu bagus tuh lihat. Ajakin. Iya, YouTuber. Halo, this is my brother gitu. Hello, this is my brother Gege. Hai Gege. I'm a pony. Gege. I'm a monkey. Jangan. Look at me. Oh no. Jangan dong. Hey. udah. Di sini ada yang buat pensil. Ada dosa. Di sini dia seperti ini, dia Sushi. bentuknya ikan. Ya, tapi bukan orange. Suaminya udah nggak main ya nih. Terus di sini kan ada pensil. Hi, it's me, Mr. Budget. Ya, sih seperti ih. Ya la la la. Juga ada ini. Penggaris spesial. Ada pulpen, lebih tinggi yang dari ini. ada kunci kertas, ada pensil lagi, Wow. ada pulpen warna biru, ini juga warna biru, Ini Kiki warnanya namanya. Kiki. dan terakhir adalah penghapus. Jangan lupa like and subscribe. Belum. Dan serutan. Dan kita dapat buku about mewarnai monster. Fantasi. Ada mau lihat? Bala-bala ya. Kira-kira Adalah aku mandiri dari bandu ibu. Oke, sambung. Oke, sana. Jangan duduk. Ada bola-bola. Bro, you sing, bro, you sing. You sing weird. You sing beautiful. Bro, sing like. Nanti papa like and subscribe. I do it, okay? Ini bagus kan? Hi, me, Mr. Gege with the comment on the finger. Bye. Bye bye. Bye.